Bueno, bueno, y continuando con esta tarde, lo más de chévere, vamos a continuar con la doctora Gilma Aldana. La doctora Gilma Aldana es otorrino en la Fundación Santa Fe de Bogotá. Actualmente es jefe del Departamento de Faringología y Otorrino en la Fundación Santa Fe y es especialista en sueño. La doctora nos va a dar una charla muy interesante acerca de ronquido y reflujo, como para terminar de dar estos maravillosos tips que hemos adquirido en el transcurso de esta tarde. Muchas gracias, doctora, y bienvenida. Muchas gracias a Elim y al Congreso por la invitación. Y bueno, vamos a hablar de un tema, la charla, un tema diferente, pero que hace parte del- de la parte de gastroenterología. Ronquido y reflujo, no hay mucho sobre esto, estamos todavía un poco cortos en este tema, pero pues ya hay luces y definitivamente el ronquido, ya apareció mi Charles, definitivamente el ronquido y el reflujo están unidos. Entonces no tengo ningún conflicto de interés. Vamos a entrar un poquito como en el tema de sueño. Recordemos que el ronquido se puede dividir en ronquido simple, ronquido primario. El ronquido simple simplemente es que el paciente no tiene ronca, al que le afecta es al compañero, al paciente no le afecta, no va a llevarlo a ningún trastorno cardiovascular, no va a pasar nada, simplemente afecta a su entorno, pero no lo afecta a ellos. ¿Cómo hago para volver? Bueno, después del ronquido viene el síndrome de resistencia vía aérea superior, donde el paciente ronca, pero además de eso hace fragmentación del sueño. No hace apneas como tal, pero llega a un estado donde hay resistencia de la vía aérea, pero no se desatura. Un ronquido, no pasa nada, pero puede llevar a una apnea del sueño. En la apnea del sueño siempre tiene que haber ronquido. Si el paciente no ronca, entonces no podemos entrar a este otro mundo de la apnea del sueño, pero cuando ya hay apnea del sueño ya se afecta y ya hay riesgo cardiovascular en el adulto y en el niño, trastornos en el crecimiento. Bueno, entonces como un pequeño abrebocas a esto, no sé por qué no me pasa. Ya. El ronquido simple se presenta en el 20% de la población general, 10% en hombres, es más frecuente en hombres que en mujeres a partir de los 30 años y se asocia a apnea obstructiva del sueño después de los 60 años, se triplica en los hombres y en las mujeres. Y la apnea obstructiva del sueño, principalmente en 4 a 6% en los hombres y 2 al 4% en las mujeres, y va aumentando con la edad, pero cada vez se ve más frecuentemente en los niños. Entonces recordemos que los trastornos respiratorios, va a haber ronquido simple, que simplemente es la vibración de los tejidos en la vía aérea superior, la resistencia a la vía aérea superior, que es muy frecuente en los niños. A veces los niños uno no encuentra que tengan apnea, sino que hacen quejido. Los padres dicen, está haciendo como un quejido, pero no hace pausas respiratorias, vive toda la noche haciendo un quejido. A esto lo llamamos síndrome de resistencia a la vía aérea superior y estamos hablando de que estos pacientes van a estar muy hiperactivos en los niños y en los adultos muy somnolientos, porque lo que hace es muchos microdespertares, pero no hace apneas reales. Entonces el paciente se va a sentir cansado en el día y en los niños pues ya sabemos que ellos lo presentan como una hiperactividad. Entonces el niño está corriendo, saltando para no quedarse dormido. Y finalmente la apnea obstructiva del sueño, que ya son pausas respiratorias mayores a 10 segundos con un índice de apnea patológico. Entonces aquí ya cambia un poquito, estuvimos hablando de disfagia y cómo la deglución se altera en los pacientes con disfagia, pero en el sueño
cambia totalmente. En el sueño, la parte deglutoria y la parte de fonación están totalmente anuladas y los pacientes tienen todo el tiempo durante el sueño, y lo hemos visto en las somnoscopias, que son estudios dinámicos con sedación en tanto en niños como en adultos, donde vemos que la vía aérea está baja, que la laringe está abajo, está todo el tiempo abierta la epiglotis, que está totalmente abierta, y el paciente todo el tiempo está respirando. Cuando uno ve actividad supraglótica, o sea que todo el tiempo se está moviendo esa epiglotis, entonces eh, ya tiene que ir a pensar en otras patologías. Aquí yo quería traer un poquito la vía aérea, la vía abierta y cerrada, porque es muy importante, y hablando un poquito de deglución, cuando el paciente duerme y también en la deglución, la respiración nasal. Es súper importante que los niños respiren, niños adultos respiren por la nariz. Solamente se acepta que se respire por la boca cuando se hace ejercicio. De resto, se debe respirar por la nariz, porque al respirar por la nariz, primero que todo se activan, perdón, quimiorreceptores. Hay una presión de succión de la vía aérea superior y una presión, y que esta presión de la vía aérea va a hacer que reflejos locales hagan que los tonos de los músculos dilatadores de la vía aérea superior se mantenga abierta. Esto es porque a través del nervio olfatorio el trigémino hace que se lleven haga ese tono de los músculos dilatadores de la laringe. Dentro de ese el más importante, los perdón, los impulsos inspiratorios y los impulsos de la vía aérea superior. Entonces, esto va a hacer que por quimiorreceptores periféricos y centrales haya un control de la respiración, haya un impulso inspiratorio y finalmente haya una tensión de la vía aérea superior. Recordemos que la vía aérea está dentro de un músculo. Se me fue. Que la vía aérea está en dos sitios rígidos, que son la nariz y el tórax, y es un sitio totalmente colapsable. La faringe no tiene ningún hueso que lo mantenga abierto, entonces al respirar por la nariz, la presión intraluminal hace que se mantenga abierta más o menos 25 centímetros de agua. Cuando uno duerme, esto cambia totalmente, baja a 13 centímetros de agua, y si el paciente ronca o tiene eh, apnea obstructiva del sueño, puede pasar a cero e incluso volverse más negativa. Entonces, ¿qué va a pasar? Se va a empezar a cerrar la vía aérea superior por el efecto de Poulier. Entonces, aquí vemos que si hay dos sitios rígidos, cuando tengo se me vaya. Cuando hay dos sitios rígidos, entonces aumenta la presión intraluminal y se cierra más. Por eso es importante que la cavidad nasal funcione. Si se abre la boca, baja la mandíbula, y al bajar la mandíbula hace que los músculos constrictores de la laringe cierren más la laringe y aumente la obstrucción de la vía aérea superior. Entonces, entrando un poquito en el tema que nos trae, hablamos de reflujo esofágico y ronquido, o sea, hay relación. Este es un estudio en adultos, en los niños al final les muestro un estudio muy interesante, que es muy importante porque son 11.024 participantes, o sea, son estudios en nórdicos. Ya sabemos que ellos tienen historias clínicas que son de todos los estados, y que pueden tomar las historias de ellos y comparan reflujo y ronquido. Y interesantemente ellos vieron que los pacientes con reflujo y ronquido tenían muchos síntomas respiratorios y adicionalmente tenían asma. Y ellos, con esta gran cantidad de pacientes, nuevamente insisto en que son pacientes adultos, vieron que los pacientes que tenían reflujo y ronquido concomitante tenían asma, y parece que fuera secundario a esto. Es importante ver
que en la vía aérea superior, al liberarse los quimiorreceptores, cuando hay apnea o hay ronquido, se aumenta la presión intraluminal, y si el paciente sigue roncando sin ningún control de ronquido, la musculatura faríngea sigue aumentando. O sea, han visto estudios que el ronquido, y obviamente si el paciente tiene apnea, va a hacer que aumente la inflamación de la vía aérea superior por parte mecánica. Entonces, al aumentarse la inflamación mecánicamente de la vía aérea superior, pues hace que aumente más el ronquido, que los tejidos se dematicen. Uno ve en los pacientes con apnea que tienen o ronquido, tienen las úvulas larguísimas, las paredes laterales faríngeas están edematizadas, la lengua está grande y totalmente tóxica, porque esa inflamación y ese ronquido crónico hace que la musculatura faríngea se vuelva flácida, y además de eso que se inflame por el ronquido nocturno. Entonces ya en la noche toda esta función de alimentación y respiración se inhibe totalmente, y el esfínter esofágico el esfínter esofágico inferior lo que hace es perder tono. Él está totalmente abolido, no está quieto y no está funcionando. Entonces, para hablar un poquito cómo hacemos el diagnóstico de apnea obstructiva del sueño, tenemos una evaluación inicial y unas ayudas diagnósticas. No existe una prueba ideal para somnolencia diurna. Lo que les estaba diciendo, que al parecer el reflujo gastroesofágico lo que está haciendo es una disrupción del sueño, múltiples despertares. Ya más adelante les explico por qué es esta teoría, y la historia clínica nos debe orientar a esto. Entonces, en la historia clínica, ¿qué debemos preguntar o qué preguntamos nosotros en medicina del sueño para pensar en que un paciente tiene, además de ronquido, apnea, bostezo excesivo, dificultad para mantener los ojos abiertos, pobre concentración? Recordemos que la hipersomnolencia diurna es una cosa y que la apnea del sueño es otra. Se pueden acompañar o no, y son dos cosas diferentes que pueden estar asociadas. La historia de ronquido: si no hay ronquido, el paciente no va a tener apnea del sueño. Y falta de aire en la noche: se despiertan ahogados los pacientes cuando tienen apnea del sueño, aunque es severa. Revisando esto, piensa uno que se está ahogando pues por la obstrucción de la vía aérea superior, pero toca pensar en otras patologías. Los periodos de apnea referidos por el paciente y sus compañeros, las mamás que no duermen porque están viendo a sus niños todas las noches, eso es algo que uno ve muy frecuentemente en la clínica de sueño. Y este es del estudio de los pacientes nórdicos, donde vemos que ellos comparan los ronquidos incidentales, el reflujo gastroesofágico, y lo unen todo, y vieron que los pacientes tenían estos síntomas. Pacientes tenían asma, jadeo, sibilancias y resfriado, sibilancias y disnea, tos productiva, opresión del pecho durante la noche, disnea nocturna y tos nocturna. O sea que a veces en medicina del sueño uno piensa que el paciente se ahoga porque está roncando, se obstruye la vía aérea superior, pero también debemos pensar que puede ser el reflujo asociado que se presenta a esto. Entonces, rápidamente, ¿qué podemos pensar cuando un paciente tiene ronquido en adultos y en niños? Tenemos que ver que tenga rinitis alérgica, hipertrofia de cornetes, desviación septal, colapso de la válvula nasal, en la orofaringe el velo y el paladar alargados, retrolingual y en la hipofaringe la base de lengua prominente, la hipertrofia amígdala linguales, alquiloglosia, en la laringe un desplazamiento laringeo posterior porque la lengua está muy grande y la empuja hacia posterior, entonces se colapsa la vía aérea, y alteraciones en el esqueleto maxilofacial, principalmente niños con malformaciones craneofaciales como Treacher-Collins, secuencia de Pierre-Robin, entre otros. También tenemos síndromes hipotónicos, los medicamentos, los pacientes con benzodiazepinas
tienen muchas alteraciones del sueño, o sea, aparte de tener apnea, hace que tengan más alteraciones del sueño porque producen una relajación de la musculatura y hacen que se colapse aún más la vía aérea y el paciente tenga más predisposición a empeorar su apnea del sueño. Tenemos muchas escalas para hacer estudios de sueño, escala de Knowles, escala de la hipersomnolencia diurna, que yo creo que es algo que en todas las especialidades que tengamos que ver con pacientes de sueño debemos hacerla porque los pacientes se afectan y tienen estas alteraciones y puede uno pensar en estas patologías. Esta escala de Stockman, que es una escala para diagnóstico de apnea obstructiva del sueño, específicamente, y es la escala de Flemons que nos lleva a unos estadios de ronquido y de hipertensión arterial, tanto en niños como en adultos. Entonces, ¿cómo hacemos nosotros la evaluación de los niños? Hacemos un examen físico, viendo la orofaringe, la base de la lengua y las amígdalas, el examen físico de la cavidad nasal, y acá es donde los quería traer. Entonces, hablando un poquito de la deglución, en el sueño esto está totalmente abolido. Los pacientes cuando están durmiendo están totalmente relajadas, el esófago está totalmente quieto y la vía aérea superior está en función solo de respirar, no está en función de hablar ni en función de tragar, pero cuando los pacientes están con obstrucción nasal, empieza a cambiar totalmente la morfología de la vía aérea superior, baja la mandíbula y al bajar la mandíbula se estrecha la vía aérea superior, asciende la epiglotis y los pacientes empiezan a tener actividad supraglótica. O sea, uno cuando hace somnoscopias, por ejemplo, en un paciente con apnea leve, no se mueve mucho ni traga el paciente, sino simplemente está quieta la laringe respirando, está abajo, la lengua atrás y la epiglotis en su posición normal. Cuando un paciente tiene una apnea moderada o severa, avanza la epiglotis, avanza la laringe, la epiglotis tiende a cerrar y ve uno muchas microaspiraciones de los pacientes con saliva e incluso alcanza a subir, aunque esto se hace obviamente con ayuno, alcanza a subir alimento de la vía aérea y hacen microaspiraciones pequeñas, donde uno le toca pues a veces parar el procedimiento porque son pacientes que están con actividad supraglótica todo el tiempo, se está moviendo todo el tiempo la laringe, algo que no, la vía aérea superior, algo que no debería estar pasando en un paciente que está en reposo, durmiendo y descansando. La somnografía, pues definitivamente es el gol estándar de diagnóstico de apnea del sueño, pero no solamente nos va a decir tiene apnea del sueño, también nos va a decir no tiene apnea del sueño, tiene roncopatía o tiene síndrome de resistencia de la vía aérea superior. En los adultos el índice de apnea es leve de 5 a 14, moderado 15 a 30 y severo de mayor de 30, pero en los niños el índice de apnea leve es hasta 2. En los niños no se admite que haya apnea del sueño. En los niños tenemos que tener básicamente un paciente sin apnea. No debe hacer absolutamente ninguna apnea, ni tampoco debe tener resistencia a la vía aérea superior. De 2 a 6 es moderado y por encima de 6 es severo. Entonces, ¿cuáles son nuestras ayudas diagnósticas para hacer este diagnóstico? Nasofibrolaringoscopia. Y en la nasofibro, que es lo primero que debemos hacer, pues vemos que alteración anatómica está haciendo que el paciente ronque o que el paciente tenga apnea del sueño. Pero aquí también vemos otras patologías. Por ejemplo, quise traer esta foto de la laringe porque vemos que el paciente tiene reflujo gastroesofágico o laringofaringio. Para nosotros hay una clasificación de reflujo laringofaringio y es el reflujo que aunque no se encuentra un reflujo gastroesofágico con la impensiometría, nosotros sí vemos cambios en la laringe como eritema de la laringe,
eritema en las cuerdas vocales, aumento de la inflamación y rectificación de la comisura posterior, incluso uno ve eritema en la epiglotis. Entonces, aquí pues obviamente uno lo manda a gastro, le da tratamiento, porque es muy importante, porque esto produce muchos síntomas irritativos y hace que el paciente tenga mucha tos, síntomas respiratorios. Hemos visto pacientes que hacen espasmos laringeos porque tienen reflujo, tos, disfonía, etcétera. Le da uno tratamiento para el reflujo y finalmente con eso ya se mejora la clínica. La somnoscopia, como les explicaba, es el estudio que hacemos dinámico para ver al paciente y esta es la somnoscopia que hacemos para ver qué es lo que le está pasando. Se hace tanto en adultos como en niños. Lo que hacemos es sedar al paciente y mirar la vía aérea superior dinámicamente durante el sueño. Es un sueño que uno no puede llegar a hacerlo profundo, pero es un examen que es muy diciente y que ha mejorado mucho los tratamientos quirúrgicos en los pacientes con apnea obstructiva del sueño. Aquí era lo que les explicaba, que aumenta, hay inflamación. Obviamente todos los pacientes que les hacemos somnoscopia son pacientes que tienen apnea del sueño, no se hacen pacientes, o en roncopatías que no sabemos qué otra cosa tienen los pacientes, y con esto vemos cómo se comporta la vía aérea superior. Entonces quería traerlos, es un paciente con apnea, ¿no? Pero vemos que la epiglotis está siempre abierta, la laringe está siempre abierta, los aritenoides abiertos, y así se debe comportar. Pero si uno ve muchas veces que está en actividad supraglótica constante estos pacientes. Entonces aquí vemos diferentes fotos de somnoscopias y vemos qué es lo que no deberíamos ver. Este colapso de la epiglotis, inflamación de la epiglotis. Está durmiendo y miren cómo está la epiglotis. Está totalmente colapsada y en teoría debería estar abierta y respirando. También hemos visto movimientos asincrónicos de la glotis, que en cambio de abrirse como debería pasar en un paciente que está durmiendo, tienden a cerrar la vía aérea. Entonces, lo mandamos a estudio de gastro para reflujo gastroesofágico, lo mandamos a neuro para considerar otras alteraciones estructurales del sistema nervioso central en los pacientes, porque son cosas que no veíamos antes. Como no hacíamos esto, simplemente era la polisomnografía, entonces no llegábamos a esta conclusión. Estos pacientes que hemos visto que se cierra la vía aérea superior, no lo hemos visto en niños, pero sí en adultos. En cambio de abrirse la vía aérea, hace un efecto paradójico y es cerrar la vía aérea. Y lo que hemos visto con esto es que estos pacientes tienen microaspiraciones todo el tiempo, están todo el tiempo aspirando y la vía aérea tiende a cerrarse. Entonces empezamos a estudiar reflujo, alteraciones del sistema nervioso central. Ayudas diagnósticas para esto, pues obviamente deben ser, pensamos, anatómicas, pero hablando de reflujo y sueño, principalmente ronquido, encontré un estudio donde hicieron una monitorización esofágica de pH esofágico junto con una polisomnografía. Y hicieron simultáneas, fue en pacientes obesos, y los pacientes que entraron al estudio fue muy interesante porque fue la pregunta que me hizo Aileen, es los pacientes con ronquido y reflujo, ¿hay alguna relación? Estos pacientes, aunque eran obesos, esa es una condición para el estudio, no tenían apnea obstructiva del sueño, solo tenían roncopatía. Entonces ellos hablan de la obesidad del 17%, la obesidad se asocia a una morbilidad significativa, está asociada con trastornos respiraciones del sueño y
la apnea obstructiva de los estudios de los pacientes que ellos vieron, el 36% tenían apnea obstructiva del sueño. Les recuerdo que los pacientes que tenían apnea obstructiva del sueño los sacaron del estudio, solamente dejaron a los que tenían roncopatía, pero sin estudio. Y observaron que hay mayor prevalencia de enfermedad por reflujo gastroesofágico y sus complicaciones en los pacientes obesos, que es un sesgo del estudio que tiene porque los pacientes eran obesos, pero como les explico, solamente tenían roncopatía. Fueron 13 pacientes, fueron poquitos pacientes, pero lo interesante del estudio es que hicieron polisomnografía más una impedancia intraluminal multicanal. Suspendieron todos los medicamentos que tenían de inhibidores de bomba de protones previos 3 días en procinéticos. Los criterios de inclusión fueron todos los pacientes que se les haya hecho una cirugía para reflujo gastroesofágico. Y ellos encontraron que estos pacientes tenían ronquido. El 11% de los 11 pacientes fueron solamente, que también la muestra es pequeña, 13 pacientes, 11% tenían ronquido, 2% tenían disrupción del sueño, 2 tenían apneas, 1 presentaba tos, 1 presentó disnea y 1 presentó desaturaciones en la noche. Y como comorbilidades tenían asma, lupus eritematoso sistémico y alteraciones cerebrales. Entonces, ellos vieron que fue muy interesante porque vieron que si el paciente tenía un reflujo ácido, el paciente presentaba mayor roncopatía, pero si el paciente presentaba un estudio no ácido, no tenía ronquido. Entonces, la primera conclusión a la que llegaron es que si el reflujo es ácido, va a producir roncopatía, y la teoría que sugieren es que aumento de la hiperactividad a nivel de la mucosa, al aumentar la actividad de la mucosa, hace que el paciente se despierte porque siente el ácido. Ellos hablaban de hiperalgesia con el ácido, entonces los despertaba el dolor por el ácido, y al despertarlos el dolor por el ácido hacían disrupciones del sueño, y después de esa disrupción del sueño hacía que esta disrupción del sueño hiciera que se dilatara el esfínter esofágico superior, el esfínter esofágico inferior, y siguieran haciendo episodios de reflujo. Entonces se seguían despertando y seguía haciendo un círculo vicioso acá. Y entonces aquí vemos los microdespertares eran muy frecuentes en los pacientes con apnea del sueño. Como les recuerdo, los niños con apnea no son niños que están todo el día durmiendo, a menos que tengan una apnea severa, sino que están hiperactivos todo el día. Entonces, ellos que concluyeron de este estudio, que en ausencia de apnea, los niños obesos tienen una fragmentación del sueño, no por su obesidad, no porque tengan apnea ni porque tengan ronquido, sino porque debemos pensar en reflujo gastroesofágico definitivamente. Que el 69% de los niños obesos tuvieron despertares y estaban temporalmente relacionados con el reflujo, y solo 5 tuvieron síntomas positivos. El reflujo no ácido no juega un papel en la relación, o sea, es importante cuando hablamos de niños con roncopatía, solo roncopatía, pensar en reflujo ácido. El reflujo no ácido parece que no tiene ninguna implicación en esto. Después de despertar, los pacientes siguieron presentando reflujo. ¿Y por qué? Pues la conclusión a la que ellos llegaron es porque ya se dilata el esfínter esofágico inferior y empieza a hacer un círculo vicioso durante todo el sueño. La mala calidad del sueño, pues obviamente puede perjudicar el control adecuado del reflujo, por lo que ya les expliqué, y pues la eficiencia del sueño va a ser muy baja por los múltiples despertares del niño. 2 pacientes en este estudio, los pacientes presentaban significativa asociación con el reflujo, como les dije, y si tienen apnea obstructiva del sueño, pues todo esto va a aumentar. ¿Por qué? Porque aumenta la presión intratorácica, porque aumenta la presión, disminuye la presión intraluminal, y eso va a hacer que el contenido gástrico
aumente su gradiente y haga más ciclo del sueño. O sea, si un paciente ronca y tiene reflujo, va a estar mucho peor en un paciente con apnea obstructiva del sueño. Pues las limitaciones que ya les dije, que son muy pocos pacientes, que los pacientes eran obesos, que eso era una particularidad del estudio, y no informaron la resistencia de la vía aérea superior. O sea, simplemente nos dijeron ronca o no ronca, pero definitivamente tenemos que pensar en un niño que ronque y en un niño que tenga microdespertares, tenemos que pensar en reflujo gastroesofágico y no irnos a las amígdalas. Nosotros pensamos en amígdalas, adenoides todo el tiempo, pero tenemos que pensar en que un niño tenga fragmentación del sueño, también puede estar presentando reflujo gastroesofágico. Y muchas gracias a todos.